Tito Kapitulo 1, agpatingga iti 16, a bersikulo. Dagiti masapul, a kababalin, dagiti ministro ti Diyos. 1. Siak ni Pablo nga dipen ti Diyos, ken apostol ni Jesu-Kristo, kas mayanurot, iti pamati, dagiti pinili ti Diyos, ken ti panakamo iti pudno, a mayanugot, iti kinasanto. 2. Babaon ti pananginanama iti biag nga agnanayon nga ti Diyos adi na mabalin ti agulbod inkarina idi sakbay dagiti ginaskasot atawin. 3. Ngem kadagiti panawon na impakamuna ti sauna babaon ti paybaga anay talik kanyak kas itibilin ti Diyos a manangisalakan kadatayo. 4. Isurat ko ket Tito pudno nga anak ko kas iti sapasap a pamati parabor kental na ti Diyos ama ken ni Kristo Jesus a manangisalakan kadatayo. 5. Gapo ito imbati ka jay Kreta tapno ituloy mo nga ornosen dagiti banbanag adi painalpas idi ken tapno mangisaad ka kadagiti panglakayen iti tunggal ili kas imbilin ko ken ka. 6. No siya sinuman at tao ti awan pakababalawan na asawa ti maymaysa a babayi nga da anak na a namati a sanda a naidarom gapo iti kinadakes ket sanda a nasukir iti linteg. 7. Tati obispo masapul ngawan pakababalawan na tayso nga rod ti pagaywanan ti Diyos saan a napalangwad, saan a managpungtot, saan a manakiringgor, saan a manakikabil, saan a nagom iti pirak. 8. No diket managpadagos nayat iti naimbag natakneng, nalintag, nasingpet, managparbeng. 9. A salimatmatan na a sititibker ti sao a napudno iso a mayanugot iti sursuro tapno iti kasta mabalina ti mamalbalakad babaon ti nadalos a sursuro ken tapno mauyutan na dagiti sumupyat. Yes, tada adua mangriribok managsao ti awan kapaypayan na ken manangalilaw nang runa kadagiti adda iti pannakakugit. 11. Dagiti ngiwngiwat da masapul nga puten tattao a mangriribok kadagiti amin asang kabalayan nga isursuro da ti saan na a karbingan gapu iti naalas a gunguna. 12. Kinuna ti maysa kadakwada metlaing maysa a mamatuda metlaing dagiti taga Kreta agnanayon a natiridak dakes nga nanimal nabuklis nasadot. 13. Daytoy a pang paneknek pudno gapuna babalawom ida iti nainget tapno nasalunat da iti pamati. 14. Adida ipangag dagiti parparbo a sarita dagiti Hudyo ken dagiti bilbilin dagiti tattao ket sumiyasida iti pudno. 15. Isuamin dagiti banbanag na dalusda kadagiti nadalos ngem kadagiti narugit ken dagiti di mamati awan ti nadalos no diket narugitan ti sipda met laing ken ti konsensyada. 16. Ipaduyakyak da nga muda ti Diyos ngem gapu kadagiti araramida talikuranda idinto a makarimunda ken nasukirda ket naisya sida
kadagiti amin nga ar-aramid naimbag.